Azul, azul, azul fell-awen. Amennuɣ yettkemmil. Mouloud Djab, l'ange gardien du MAK, l'ange gardien du GPK et l'ange gardien de Ferhat Mehenni, l'homme du siècle. Toujours, c'est une autre réponse à Amirouche, Amirouche, chanteur kabyle, akked Ɛacur Hantal. Ɛla ḥsab la vidéo-nni i d-yexdem iḍelli, zeɛma il voulait se justifier, wihin, ikumaṣi ɣef la publication i d-yexdem akked la photo-nni i d-yexdem akked Lyas Reḥmani, wihin, akked Ahmed Ɛekkaz-nni, wihin, wihin. Ah, Monsieur Amirouche, je m'adresse à toi, nekkini, j'insulte pas. C'est incroyable. Ah, d'abord, tamezwarut, pourquoi c'est l'exemple de Ferhat i d-tuddreḍ? Acuɣer d l'exemple de l'ancien photo de Ferhat, uqbel ad yili, uqbel ad t-id-yinsulti Lyas Reḥmani? Acuɣer d Ferhat ara d-tuddreḍ, ara d-compareḍ ar ɣur-k? Tenniḍ-d belli acuɣer Ferhat yeṭṭef-d la photo d Lyas Reḥmani akk d widak-nni, mais ça fait longtemps, avant que Lyas Reḥmani l'insulte, uqbel ad t-yergem, ils étaient peut-être des, c'est des opposants ici, i d-yeṭṭef la photo-agi. Tura zeɛma, pour citer un exemple, tefkiḍ-d l'exemple de Ferhat. Keččini tu te compares à Ferhat. Mais c'est grave. Eh, Ferhat, c'est une ancienne photo. Mais mačči après son insulte, même Hicham Aboud, zik, il était un ami de Ferhat. Ih, Hicham Aboud, il était un grand ami, yenna-as عنده الحق، عنده الحق، نهار كي شاف جميع الأبواب مغلوقة اتجاه الأمازيغية والقبائلية، yenna-as, a xuya, ad dafɛeɣ ɣef uxxam-iw, l'indépendance de la Kabylie, d tin ad neǧḥeɣ, tewweḍ-d tmest ar uxxam-iw, ad ḥarbeɣ ɣef uxxam-iw. Tura keččini, pour te justifier, tkumaṣiḍ zeɛma tuddreḍ-d l'exemple de Ferhat. Acuɣer d l'exemple de Ferhat ara d-tuddreḍ? Tinna, c'est une ancienne photo. A Monsieur Amirouche, wallah, je vais te suivre. Ad k-id-tebbi, am kečč, am Ɛacur Hantal, parce que vous êtes des faux indépendantistes depuis longtemps. Vous cherchez, zeɛma, à gagner la population. Ur tezmirem ara. Ferhat, Ferhat, ulac wi izemren. Parce que yesɛa nniya. Yesɛa nniya, akken yesɛa nniya i yesɛa ddnub. Wallahi lɛaḍim, là vous allez payer. Et vous allez pas loin. Vous êtes devenus des grenouilles, am kečč, am winnat, am Ɛacur, vous êtes devenus des grenouilles qui veulent se faire aussi grosses que le bœuf. Surtout kečč a Amirouche, tettnadiḍ ad tuɣaleḍ plus rebelle que Meɛtub, plus rebelle que Ferhat. C'est grave. Wagi, c'est un premier point. Le deuxième point, slet-as ad ɣaci la vidéo-agi. Le deuxième point, yella wi s-id-yennan, yenna-as i tin akken Meɛtub, l'affaire-nni, zeɛma tesselkeḍ-d Meɛtub, finalement, d lekdeb. Yenna-as d ṣṣeḥ, yenna-as ad t-id-iniɣ, c'est une vérité. Après, yenna-as, pourquoi alors que vous avez demandé des excuses à sa famille? Akked les fans du MAK, zeɛma, yessen ad ijongli lehdur. Ah, acu i s-id-yenna? Yenna-as, c'est vrai, demander des excuses à la famille Meɛtub, parce que ilaq ara t-id, ah, mačči ilaq ara t-id-tiniḍ, parce que c'est un mensonge. Ah, c'est un mensonge, d lekdeb, d lekdeb. D lekdeb, c'est un mensonge, c'est une histoire inventée de toi-même. Keččini, keččini, impossible keččini ad tesselkeḍ Meɛtub. Wagi, c'est deuxième point. Parce que tout simplement, c'est pas parce que tu as répondu, tu as demandé des excuses à la famille de Meɛtub, non, au fond, zeɛma, ilaq ara t-id-tiniḍ. Non, parce que c'est un mensonge. D lekdeb. D lekdeb, autrement. Autrement, autrement. Ya, lukan d ṣṣeḥ, lukan teẓriḍ aɛerqub-ik yeṣfa, tu auras pas dû demander des excuses à la famille de Meɛtub. Eh, acu ara sen-tiniḍ d ṣṣeḥ, avec tête haute. Mais parce que c'est un mensonge, c'est pour cela que vous avez demandé des excuses. Akka kra n wayetma n Glad, i ssin ad teskiddbeḍ, ad ǧǧen tidet akka mnen. A tura c'est fini le proverbe-agi. Ur tezmireḍ ad teskiddbeḍ i Leqbayel. Leqbayel ḥemmlen tidet. Eh, a Monsieur Ɛmiruc, a Leqbayel, ax, a Gaya, attends. A Leqbayel ḥemmlen tidet, ur tezmireḍ ad teskiddbeḍ, ur tezmireḍ ad tkellxeḍ ɣef la société kabyle. A la société kabyle, elle est instruite. Ah, c'est fini. Ah, mačči d les régions arabophones i tḥesbeḍ la société kabyle. Ad theffeḍ. Tagi d deuxième point. Ur ttblufi ara. Le troisième point, zeɛma yettɛayar widak-nni i t-id-ireggmen, ur ẓriɣ ara anwa akken, yenna-yasen-id, vous n'avez pas la maturité politique, oui, maturité politique, maturité. Tesɛiḍ ala kečč la maturité politique. Lehdur-nni zmireɣ ad ten-id-iniɣ gma daɣ weḥd-i. Anda akka i s-tenniḍ, tenniḍ-as kunwi, lukan Ferḥat a wen-in-yessiwel, a wen-in-yessiwel, semḥet-iyi a Leqbayel ɣef wawal-agi, slet-as i la vidéo-agi-ines, tennam-as kunwi, le dernier deg-wen a s-in-yessiwel Ferḥat, a s-id-yawi tameṭṭut-is, ad teṭṭes yid-s. Mais c'est grave, wagi d lehdur, keččini tu possèdes la maturité politique, keččini tu te compares à Ferḥat, ila si Ferḥat i répondit de cette façon à aux gens. Ah! Wagi d lehdur, akken bɣun, d acu, vous êtes qui? Bac ur k-id-insulti, pour que les Kabyles ne t'insultent pas. Nekkini, ils m'insultent. Tout le monde, Malika Maɛtub insulté, ulac, ulac. Anwa Maɛtub insulté? Ayt Mengellat, ils l'ont insulté. Yidir, d acu, vous êtes qui? Bac akken ur k-id-insultin ara Leqbayel. D acu-k? Turiḍ. Wallah ar turiḍ, finalement. Finalement, amek kamlet, vous êtes des faux indépendantistes depuis longtemps, très longtemps. Je le jure, j'ai une vision. Ar ttḥussuɣ anda mi tekkat, a Leqbayel. Mačči d akrah i t-kerheɣ, c'est pas par la jalousie, neɣ je suis jaloux de lui. C'est un chanteur, ad t-iɛan Rebbi, mais xaṭi-k, xaṭi-k tasertit a Monsieur Amirouche. Xaṭi-k la politique, tebɣiḍ ad tuɣaleḍ plus rebelle que Maɛtub, que Maɛtub, que docteur Saɛdi, que tous les Kabyles. Anta xaṭi. Sers iman-ik, sers iman-ik. D tiyita-nni n Maɛtub akk ara k-yesseɣlin tura. Aqbayli aḥurri, je lance un appel. Akk Leqbayel iḥurriyen, jamais ad ɛawden ad s-slen. Ur ttuɣalet ara s-slen. Wagi c'est un double face, c'est un double visage. Awal nniɣ-t-id di la vidéo-nni, lukan axir i d-tbeggneḍ iman-ik ass amezwaru. Ass-agi yefḍeḥ-ik-id Rebbi, parce que d nniya n Ferḥat. Ferḥat yesɛa ddnub. Akk wid ileḥḥun s teḥraymit i Ferḥat, ah, ils seront refoulés am lmuja, ad t-id-tḍegger akkin rrif. Ah oui, c'est une vérité. Par rapport à son parcours, Ferḥat, i yefkan tizi-ines. C'est grave. Le troisième point. Ah là là là. Et commencer à zabri, mais au-delà, c'est des vrais faux makistes, faux indépendantistes, semḥet-iyi. Ah, maca, twalam, slet-as mliḥ, ah, anda akken i s-d-ihedder Ɛacur Henṭal. Ihedder-as-id, ubeɛd yenna-as, ikumaṣi-d yiwen, ihedder-d. Yenna-as-id Majid Ḥemmuc, waqila, wa slet kan akka, cfut mliḥ i lehdur. Majid Ḥemmuc yenna-as-id, abrid iḍul, zeɛma l'indépendance de la Kabylie. Umbeɛd llan wid qqaren-as-id, ah, yeqreb, yeqreb. Acu i s-yenna Ɛacur Henṭal, à haute voix? Ad teẓreḍ belli la haine, ad teẓreḍ belli la preuve qu'ils sont pas des vrais, c'est des faux indépendantistes pour détruire. Acu i s-id-yenna Ɛacur? Yenna-as, nniɣ-as, nniɣ-as, abrid-agi, abrid-agi, zeɛma teqqarem-as l'indépendance teqreb, d abrid ur nelli ara, neɣ d abrid iɛerqen? D abrid iɛerqen neɣ d abrid ur nelli ara? Acu i s-id-irépondé Ɛmiruc? Ah, c'est vrai, avec la haine, ah, c'est vrai, ah, c'est vrai, ce n'est qu'un rêve. Ad iẓẓan, ad s-id-ɛawdeɣ i wawal-agi. Tura, tura, ruḥ, ruḥ, tura ad k-t-in-fkeɣ akka, tura ad k-t-in-fkeɣ. Ad iẓẓan, ay yefteḥ-iken-id yillew. Twalam la façon amek i s-id-irépondé? Amek i s-id-irépondé Ɛmiruc? Ah, ouais, c'est vrai, c'est vrai, ah, ce n'est qu'un rêve. Ay aǧaḥmum, arrêtons. Wallah ar d nekk i, wallah ar je vais vous suivre. I sin yid-wen. Ah, voilà. Anwa le quatrième point akken i t-id-mmektiɣ? Alors, ur d-rreɣ-d tinna, l'exemple n Ferḥat. Tagi, yella le quatrième point, Rebbi, anda akken i d-yenna, rju kan, voilà. Neɣ le quatrième point-agi, acu akken tura? Voilà. Dayen ttuɣ-t, iruḥ. Maɛlic, yella le quatrième point. Ay, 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 semḥet-iyi, surfet-iyi dayen, yeččur lmux. C'est incroyable, incroyable, mais c'est vrai. Ifḍeḥ-iken-id Rebbi, de toute façon. Ifḍeḥ-iken-id Rebbi, ifḍeḥ-iken-id Rebbi, ifḍeḥ-iken-id Rebbi, parce que Ferḥat, c'est une vérité. Bɣut neɣ qqimet. Voilà. C'est grâce à votre appartenance au umussu n Mak i tesɛam acḥal ayagi la cote, tura c'est fini. Adieu fell-awen. Ar tuɣalem ar am taga n yečča weɣyul. Ar tuɣalem ar d abrid ttun medden, ar d ad d-yemɣi leḥcic di later-is. D aya kan, tanemmirt-nwen, partagez, partagez fi laman.